Паян Совет ҫарне Афганистанран кӑларнӑ кун. Ӑна халалласа Шупашкарти 35-мӗш шкулта Раҫҫей Геройӗ Николай Смирнов ячӗпе йӑлана кӗнӗ волейбол турнирӗ пулчӗ. Кӑҫалхипе ӑмӑрту 23-мӗш хут иртрӗ. Паттӑра асӑнса унӑн тус-юлташӗсем спортпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ тӑтӑшах йӗркелеҫҫӗ. Вӗсене Чӑваш Енрен кӑна мар, кӳршӗ регионсенчен те хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи турнирта 11 команда вӑй виҫрӗ. Мала тухассишӗн шкул ачисем, студентсем тата ҫар ветеранӗсем тупӑшрӗҫ. Пирӗн обществӑлла организаци пограничниксен ветеранӗсем те ун ячӗпе нумай мероприятисемпе соревнованисем ирттеретпӗр. Паттӑрлӑх урокӗсенче ун ҫинчен каласа паратпӑр. Ҫак волейбол вӑййин турнирне эпир 1989 ҫултанпа ирттерме пуҫланӑ. Малтанхи ҫулсенче эпир ӑна ирттереттӗмӗрччӗ Афган вӑрҫинче пулнӑ ҫамрӑксене чысласа. Хальхи вӑхӑтра 1995 ҫултанпа турнир иртет Раҫҫей паттӑрӗ Николай Смирнов ячӗпе халалласа. Ҫивӗч кӗрешӳре пӗрремӗш вырӑна афганецсен пӗрлешӗвӗ йышӑнчӗ. Иккӗмӗшсем пограничниксем, бронза, Шупашкарти машин тӑвакансен техникумӗнче вӗренекенсен.